Aye Ratemo nabamura bande, timaeti ekegenderete, ntebia ng'o nki eki kegenderete nkonya koigwa chinsa chionsi chinsa chionsi. Omogambi togakerwa esimi na machora amagata aa, ng'a osoro nkorwana bare chusi moisonde togacha na onsongo, buna community policing. Tokanyora osoro abwate amagoso amange ai agoita omokungu amotandoreti chianga, so togateba ntokoira mokono sheria mkononi mwetu togateba toragache koripoti, kagochi gochiesa next tomanye komoaka ebiranyo Osoro, rero tari ritang'ani omanyete kwaretirwe igaa. Timaeti eki egokoria aa, eri na eriaka renge oroche ogocha igaa. Eh? Itwakonyuomeria moiso onde, erinde obe omonto. Bono timaeti eki egokori igo otagete togotiringe. Inki kegendererete? Ntebia ango. Chikuro na echiaki korwa mwao kera rituko. Omomura oyo kwana bwango. Mogambi inche, inche mbuya amang'ana mbuya akore naende egasi ore, inche inche ninche ntagete obokonyi. Inki? Inche inche na omonto ore peaceful bobe pi ting'iancheti segi. Tibwancheti segi, lakini korwa bono ebikuro bichire. Inki mware kobonana bono? What was the problem? Bono omogambi gaki inche ninyare tinkomorwania, oyo nere omotindi, bono buna aremete iga akirete, nere orenge kondwania. Inche ngakorwania osoro. Eh, eh, naye kwarakire ribaga riao ndiraika. Ehe. Are kondwania kwansa agontianera ng'a arase gonkora pi. Igoro yaki, inki okorete ekero atagete gokorwania? Ntakoreti kende pi, ntakoreti kende pi. Omonto nachake koruga aria iga achake gokuomania bosa igo otakoreti kende. Bono omogambi Reta emo, gaki, nki ekio oigwete omomura agokwana? Kira. Nyaroke eye ninki? Omogambi osoro iga agocha onyora nonya twaregete riko, oitera amache riko, otuguta chisuguri gochia isiko omogambi, abana mbari koragera, inche ndoche omogambi nkoirana nde kwanza korora tata ominto otebire buna ng'a kong'atera are oboremo mbere na abana bane, inche ndoche ng'irane gochia seito mbere ororo. Ng'aki ekero ekero agokora chisuguri echi igo inki ariete? Gose atindete omogambi. Agocha tataeti nonya na okomanya gose nkoragera tore tataeti komanya, kende nkeiyo rende orara nonya ngesona. Naki okonya kominyokera gochia mwa Sabiri? Gose gani inche omogambi omanyete okoragera nonya nyomba toire nonya na omorembe okoragerera, kwanza egento nkeratebire ng'a tata onye gatagete kogenda aye tiga agende nabo tokora buna togokora, inche timbwati bokong'u. Nomanyete buna gwatochanda mpaka togakoretera omokungu oyo? Rata mono onyore. Ninyorete omogambi, omanyete gaki togochi, kayi oranyore omokungu omuya buna oyo omorabuse. Korwa omomwamu. Aye momura kora iga, emekono eyio igo ntagete ere. Aye omosubati oyo, naye manya buna okorenda omonto buna oyo. Ntotageti bina, ntotageti segi, mobwate abana, bono ekero abana bakomanya na mokonya koretwa ebina naki bakobarengereria. Omogambi ose nere otatagete goesika, abe buna omogaka bwenka omaete nere, bono ekero agocha oroche omogambi okora ebituruturu osiara mpaka amache gochia isiko abana barigereretie, mareche twaregete omogambi riko, osiara gochia isiko. Naende gokoria na endagera gose naye ogocha botambe botambe ase orokwa kwaimoka gwasiara amache korwa riko, Iga yaani atari mino, ebahati acha iga anyorete atari oko. mino more, iga atari mino more. Iga mino more, abanto aba mbaigwane. Aye nkoyarwa ngwa kare? Tari koancha. Tari gwancha? Ambia amang'ana amakong'u aya. Araria osoro tiga oborimo, osoro tiga kong'ainereria, osoro nkong'ainereria Kora ore. iga, ntegerere, ntegerere buna more babere iga, emekono eye mokonya koretwa igaa tinyetageti. Emiaka mwaikire na abanto mobwate, ntotageti konya koigwa mokonya gocha igaa buna mwarwanete mwarwanete. Momura, egechobe ira ake, ira ira ng'ora, naye eh, enkoyo ne right yaye, ebinto buna ebi mobwenereti goikia ase abanto bachake koigwa buna ng'a ng'a ng'aki ng'a ng'aki enko yaya. Igo ntagete morwe aa, mobwataine amagoko gochia aria, mogambe. Omogambi motebi rende aratebi nonya na abana bansika, yaani abaete omotwe. Oigure naki eki namotebirie? Aye, omosacha oo na omosacha omaete, naba richara, goika ore nokorirenda, chaka ango korirenda korwa naende tintageti koigwa kende, igo goika oyomo oino akire, gose mwensi mokirie emenwa eye yaino. Lakini omogambi egento eke gaki mogoteba ng'a nkoranga ng'a ng'a ebikuro bire orate emeri mwachete, neri motari gotakana nigotakerana na abanto ba eserikari. Ratema ekero kwaigwa ebikuro ng'a ore gokura. Ee, omogambi yare koigwekana buya pi gose oyomo okora are komitwa ebigoti kero baigwete otosoire, lakini oyo nanyorete orenge inse. Ng'o eriogi neria ng'o rigokura. Omokungu. Kwanza erisiki, oyo nomonto omobe sana ekero naende omonto ogogoita gagokura nomobe. Aye oka igo ogoita omonto kogokura. Yaya omogambi nere orenge kong'ita gaki omogambi buna nde igoro oche ning'ake omonto gaki osoro nana kogoaka, gose naye ogocha kwana kondwania gaki osoro nana kogoaka gesa gesa nagachete bwogo iga iga. Osoro yaya tiga oborimo tiga kong'aina omogambi teiyo omogambi obomaene. Yaya omogambi nana komoaka inche. Abana mbabwate emegango. Babere. Abana. Gose bataete gonkonya gaki omo Ing'o okobaa emigango? Gose barochete buna yambegete inse akong'ita, aria babogorete. Bamura, ebinto ebinto mokoga eki eki kero kiateba igoro ya enkoyo na obomaene. Yaya omogambi akong'ainereria gaki ase orotebe obomaene, tiga kona kong'aina omogambi kwana obomaene. Omogambi ngosokana na ogoteba ebinto ebi. Yaya teba obomaene tiga kong'aina. Omosubati akong'aka buna omwanajeshi. Kora iga, Aye baba, tebase koba buna narengereirie, tebase. Sika omonto oyo, nere oyogo. Bana mbabwenereti korora mokonya koretwa kera rituko, eo bagocha gokina ne chimbu chimbe. Nonyigwete? Nkoigwete omogambi. Osoro, bera nyomba. Ogotaya koria gochia aria ase egechobe moino, karaire amagoro make. Ratemo gokonyora omomura okoenda gochia aria omong'iranerie abwo eka mokaye ataiyo. Ee torore buna tokomorosia. Genda, tintaeti moirane gocha. Ntoigwana lakini? Toigwananire omogambi. Mobwate okoboko omonto oyio. Gose agende buna riria ateba ng'a nabo abwate oroso. Aa, genda nyomba seino. Oyo taikorwa noachete aa. Toruga. Ntwakanete chiombe. Chiombe nchiakanire aa nogokwera. Genda. Naende motigare igo. Sawa. Timbasa koigwa naende kende. Bono nse oyo agocha kobona yabeire eye yabeire yabeire ng'aki twancha gochaka ng'ai twagochakera. Ase inche na omonto onde, inche na omoremereria monene sana kenya, yaani ase ense inche nindemerereti. Ekero ngoikera ngokora igo, ekero ngoikera ngoteba ng'a tiga ntimoke, nabo tei kebwese, teri ng'a inche egento gioka ndakerande sana omoyo one ekero nkwete ntatimoka na omorembe nkeri ng'a ki, ng'a gesare, gesare inche namogoserete, gesare inche nagerete ere akagenda, nkamoseria na obweremu na oboriri bwane. Omokungu oyo akamanya gocha bono aisaranse egari, ekenyoro gionsi pi kiegenete ng'a ninche omobe, Kora iga, kora iga ekenyoro osoro. gionsi pi kemanyete ng'a inche ninche Otakorera takorera kora iga, omonto ogwanchete ngesare, naende kwamuire bono Gaki Nyasae one, nabo ngokonya tomorete amo. Nyasae one. Naki oroche ntonyara tomoiranie magega ere? Tomoiranie ge nimanyete gesa Ase naye inche gesa naros- nagwanchete. ase inche narosire, Ah etakorera etakora. No, ase enchera ende teiyo. nabo tokogamba twagenda torigie rionde iga tokwane tore tore torete naye gesa aro tomoiranie magega. Nabo akoirana ase enyomba, gesa na omonto ogwanchete omanyete. Ekero na- Gwancherania naye kwamogoserete, lakini rende nabo tokogenda togambe nere, agotegerere, oigwe kobua ochake kominyokia nyomba, ogoitwa. Na omonto otamanyeti ase arwete korwa. Ekero narenge goseria Gesare, namotebetie ng'a genda, aye na omonto otabwati otabwati eng'encho ase obogima bwa omosacha. Aye nabo ng'a amache amakendu akorusia omonto erang'o lakini Ah, naye naye gwakwanete eke naye gwakwanete bobe okamotebia bobe, ing'ana ndiyo, rira ri ri lasima tokwane totegerane gento nokoigwana gaki osoro. Ase inche narosire. No bono naye egento ogokora. Omoyo one ime narosire, ase obongo bwane narosire. Inche tinakorora osoro korwa gese. Timbwati chinguru. Gokwa omoeste aye aye na omonto otari komoba. Bono Omonto narenge kogenda No, no, no. gosioka ase iga nateba ng'a osoro oyio, akandora nabatanga nateba osoro oyio ng'a tiga akwane, akogenda ase nonye na ebiombe narenge bionsi pi chibesa narianeti teiyo ochareti. Abwo bono kora iga. Gose ore egento eke, na nintwe togekora bobisi, inche nakonyora. Kebwese. Timaeti, tiga togekore bobisi iga, to- toketuberere iga, torigiiii torore gose ngesaro oywo tokorora, tomokwanere, torore gose nairane. Pole sana Ah, kebwasi. tiga, no, tiga twende toteme Gesare. Ere Gesare ase nomo aigwete amaya lakini pole sana. Pole sana ase abanto bonsi pi baria barasange bantakerete amaya. Inche nekorogete ngaiseneka na ekenyoro eke giankorogire bono. Bono abanto baroche ng'a na Teri banto baroche naye oeroche, naye oeroche. Aye iga ase kwarenge eh, aria maate ase kwarenge, ning'o ning'o okoroche ngete nabia kwankora ebinto, nabia kweroche eh, oro oroche abanto bakore omonto one na egasi yaye are mogondo are agokora egasi, aye bono aye ah. Omogondo one oyio ogateba tokore egasi, omokungu oyo achete agachenchi erikerete erieta riaye, akong'ita okure abanto bacha bateba ng'a inche nkomoita. Omogaka oyo oyo Obino agochicha ekenyoro ocha goteba ng'aki, omokungu oyio naro na omokungu bwa eriso naroche egento agokora tiga arende omwana oyo. Igo Obino nabo babwaterente komoreta? No, but we can fix things man. Bono oso osoro bono, egento eki egesiniini naki gekogera na oroso. Narosire, narosire, aye egento gioka nagotebia na omwana omoke. Aa osoro osoro takorenge takorengereria goita egento ekebe, na okorengereria goita, egento nkio gesinyete. Tikwangominyoka iga noro otebi onde igaa before this. Goita tari gento rahisi, tari rimo narengereiri, kogenda korigia engori tari gento rahisi, tari rimo narengereiri. Igo konya ocha ande totari Naende. gokwana. Eki tari gento rahisi, eki tari gento rahisi naende onde taetire ogekora pi, lakini rende orare oboke mambia eria kere, oboke mambia nki okomenyera. Igo bono neba nere naba nere chianti chiago mama omino baigwe buna amang'ana bare igaa, naki bono ogeaka obosoro, naki bono ogototiga ng'ai ogototiga, okotiri gotosokia? Naki nagotebia Otagete ng'a gotosokia mogaso igoro na oso osoro bono, naki ng'ai togochakera? Ase narosire. Aye bono egento kere neke, ndete Narosire. ndete otomoke orelax. Ayio naye otagete tokonyara komanya egento ngoetera aye Gento narosire. gento nkero gesinyete osoro mh. Ase abwo ase namosabire igo ng'a tiga ndare mboke mambia nyore tinye. Mokungu oyio antianera ng'a nkong'enta are, tagongire kong'enta. Nagochi korengereria esare. Igo obwatete okwe. Ekero gwakure otigere ng'a ogesare bono. Inki bono Nigo ogotigera ng'omotigerete gesare. riori bono igo omonto obwate. Okwangire gete nakwamwangete ninki totachire twensi aria, Gesare bono tokwana nomonto. gesare, tomo tomoe gesare omokwanere buya bakairana. Gesare nomonto bwebangete, obwate omosacha, obwate chinderu chinene, okobeka chigobi buna Raila, ogokora gose na ebiasara nkaigwete. Aa no, omanyete mo- mosacha takogosa, mosacha takogosa, omanyete egento getang'ani goika omanye gesare na omonto ogwanchete, na omonto mwanchaine. Tari mosacha okong'osa kebwe ase naye tori koigwa. Aye bono Nyasuguta naki oroche tata oyo are iga yaani ndoche yaani tang'ereti buya iga. Gose inki? Inche ndoche mbuya are, eme omochando na amaru. Yaani tata oyo ah. Emechando emenge yaani yaani akondora buna omwana oye yaani naki akongambera inche inche omonto omonene ntakeire koba gotwara esaiga yane nkorara, akonya kongamba gambera iga iga inche ngonchanda are. Omanyete ninki? Tata ekero akonywa amaru, naria akorabe omobe, ataranyweti yaani ekero ataranywa, nkorairare ng'ora, yaani akorabe omuya ake. Lakini besa aro ta yaye tokorora. Inche ndoche aye ase twarenge tata oria onde na omuya are, oyo tata agatoreta ase yaani togochandeka tonga buna abana batabwati ise. Ao tari bosa, tata oyo onde, ntebi tata, tete motebi. Bono nki ogochia komotebia. Gaki inche omwalimu omosayansi timwancheti pi, enkoro yane yamwanga. Inki kwani akora? He, kogotebia omosayansi akombekera amarks zero over five, ng'a ase eng'encho nasinywe korosia erongori. Ah bono abwo are erongori na ekeene, erongori na erikero kwaroseti, bono erongori eria aye nonye naye nkoroseria enge buna eria toko togotiga gochia iga abwo ogire ogende. Aye nomaete? Ah inche ekero narenge iga abwo omosayansi nare goaka 90, 90 over 90, 90 90 araria over 100. kwarenge gokora go- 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 konyora 10. Then nkwaroche nkwaroche omanyete na eria arusigwe esyllabus konango bono nigo nkonyora 100%. Ngotebi, nachiete mahali mwa bisie matari mwa bisieri, narora amapere, namotebi, namoboria gose ngocha nde intwe, ontebi nabo aye ogocha. Bisieri tata oyio obwate chisese ching'ana iga. Igo ngotebi, ontebi oche, namotebi gose tiga aye, ngochi nde ntebi mama atogorere amapera, oteba sawa. Bono, buna na na yaani narora ng'a nakorire rigoso, bono twaende torusie amapera By the way aka plan ako mbuya kare, tokoenda kwanza, gotengera oria nomanyete aye no nomonyerere ore yaani buya iga. Korende omonto igoro iga aria yaani kwanya gocha gocha no nabo nko nko ngote ngotigare ensemo iga Yaya abwo, naye okorina. Inche tata gaki buna nde iga omonto akorara mbwate omote igoro gose nonye gocharoka ngosinye, bono aye omanyete buna ore iga tokoenda ngotengere iga, onya gotwa iga gokondutera ki nkonya kogacha. Igo bono. Omanyete bono bisieri chisese chiria chiaye namanyete ng'a chikobera abwo ase iga aria nchiri gocha Orobago mogondo. narora. Orobago? Ee. Na narakumora ake, nasiomeria narora onde taiyo. Igo chisese chiria naki Chisese kwarora? achibegete gochia motwe iga aria. Achisiekete gose Aruse- achigete? Ee asu asiegete, arusetie Ah, bas. egesumu keria. Baas bono togende. Rora, tokembe tata tatonyora rende. Bono tata gose tokomong'aina na bibere iga bitato omanyete nere buna anchete ebiansu bono gose ta agototiga igo bono intwe. Na ntabane tokwenda tonya gotwa igo kagocha. Ah, Bibere kora bioka rende bia bwango moisani. twende toire amapera, Ah, sawa. alafu manye kogenda gotara ebiano, Eh, twende sawa gochia sawa abwo. sawa naigure Twende naigure. bono. Aya naigure. Twende. Twende. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.